thiab lawv zoo siab tau los ntsib nej sawv daws nyob rau hauv YouTube no. Kuv vam thiab cia siab tias nej txhua leej txhua tus tseem muaj txoj kev noj qab nyob zoo thiab ua lub neej nyob vam meej luag ntxhwb ntxhi li yav tas los. Ua tsaug ntau rau nej txhua tus uas nyiam kuv tshooj YouTube no, pab kom like, kom share, thiab pab subscribe rau kuv, tos mloog kuv cov dab neeg, neej neeg, kev kawm paub ua ntu zus mus lawm yav tom ntej. Hnub no kuv Loj Caj Leej npaj tau ib zaj lus yuav los tham qhia ua kev kawm rau peb sawv daws mloog ua ke. Tshwj xeeb xav kom nej tsoom tub ntxhais hluas los koom nrog peb mloog ua ke hauv no thiab, vim zaj lus no yuav hais txog txoj kev pab koj tus kheej lub sij hawm thaum koj raug koj tus hlub tso tseg. Zaj lus no kuv muab los ntawm tus page Phu Pham Media hauv Facebook. Kuv muab lus Nplog txhais los ua lus Hmoob, tas kuv mam li coj los piav rau peb mloog ua ke nyob rau hauv YouTube no. Zaj lus no sau tias, raug tus hlub tso xwb tsis tuag, yuav ntsoos mus ntev ua luaj ua dab tsi? Los paub txog yam zoo uas koj yuav tau ntsib tom qab koj raug koj tus hlub tso tseg. Yug los ua neeg nyob rau lub ntiaj teb no, peb txhua leej txhua tus yeej muaj txoj kev hlub txoj kev nco. Tej phooj tej ywg coob leej ntau tus yeej tau muaj txoj kev sib hlub sib nco no dhau los lawm. Coob leej kuj tseem tab tom yuav pib muaj lossis tab tom pib nrhiav txoj kev sib hlub no. Cov uas tseem tab tom muaj txoj kev sib hlub zoo zoo, tseem tab tom qab qab zib, los thov nrog koj zoo siab. Tab sis kuj muaj cov uas ntsib txoj kev hlub mus tsis tau li lub siab xav. Txoj kev hlub tu ncaj tu ncua, raug hlub ib ntus, ho raug tso ib ntus thiab. Raug tus no tso, muaj dua tus tshiab los ib ntus tseem raug tus tshiab tso dua lawm thiab. Lub siab yeej tsis xav kom txoj kev sib hlub puas li, los xyov ua cas pheej ua tsis tau kom zoo li thiab. Txoj kev sib hlub tsis muaj hnub ruaj ntseg. Tib neeg lub siab ces thaum tias tsis hlub ces tsis hlub lawm tiag tiag. Ua cas txoj kev sib hlub no yuav los sib hlub zoo li ua si xwb? Ib pliag hlub ib pliag tso. Tus mob ntawm tus neeg raug tso yeej paub tias mob siab, tu siab, ntshaus siab, kho siab, yog tus neeg tuag ciaj. Zoo yam li twb tuag lawm, tiam sis tseem hnov, noj tsis hnov qab, pw tsis tsaug zog, ua dab tsi los ua tsis tsheej, nplooj siab nplooj ntsws nyob ntxhov li hnyo. Niaj hnub xav txog tus neeg hlub uas muab yus tso tseg, ua rau tsis nco qab hlub yus tus kheej ib qho me me kiag li. Tsis nco qab tias yus tus kheej tseem muaj nuj nqis. Tsum tau lawm lauj, tsis txhob tu siab mus ntxiv lawm. Tig los xav tias nws yog ib qho teeb meem me me nyob hauv txoj kev ua neej. Muab xav tias nws yog ib qho game me me ntawm txoj kev sib hlub uas yuav ua rau yus ntsib txoj kev sib hlub zoo dua qub lawm yav tom ntej. Tig txoj kev xav thiab qhib lub siab tos yam tshiab thiab yam zoo uas tseem yuav nkag los rau hauv yus lub neej. Qhov no yuav pab rau yus thiab qhia rau yus tias kev kaj siab, zoo siab, kev hlub tiag tseem nyob tsis deb ntawm yus tus kheej thiab. Yog tias koj yog tus neeg raug tso, koj yuav tau maj mam txhim kho koj tus kheej raws rau yam nram qab no. Yam thib ib, hlub koj tus kheej kom tag siab. tau lub sij hawm los hloov pauv koj tus kheej. Peb ua neeg nyob, peb yuav tau muaj txoj kev txhim kho peb tus kheej mus rau qhov zoo lawm yav tom ntej tas li. Txhua txhua hnub tsis hais yam teeb meem dab tsi los xij, yog yam ua rau koj mob siab tshaj plaws, koj yuav tau npaj koj lub siab khov kho los txais tos daws qhov teeb meem ntawd heev tshaj plaws thiab. Yuav tau maj mam nrhiav txoj hau kev tawm ntawm txoj kev mob siab no mus. Qhov koj cia koj tus kheej nrog txoj kev mob siab rau yav tag dhau los tas li, tsis muaj ib yam dab tsi yuav zoo los txhawb koj mus rau lub neej yav tom ntej. Lub sij hawm no yog lub sij hawm zoo rau koj rov los hlub thiab txhim kho koj tus kheej mus rau yav tom ntej. Xws li koj yuav tau mus nrhiav kev kawm ntxiv, mus kawm ib yam phas xas dab tsi, lossis mus kawm kev ua lag luam ntxiv, lossis yog ua tej yam lom zem rau koj tus kheej, xws li mus khiav ua si, hu nkauj lom zem ua si, xyaum foob loj npoos, los yog ua tej yam uas koj nyiam kawg siab kawg ntsws. Yam thib ob, muaj sij hawm nrog koj tsev neeg thiab koj tej phooj ywg nyob ua ke ntau dua qub. Txawm yog tias koj yuav teev zias lub sij hawm los nrog koj tsev neeg thiab koj cov phooj cov ywg nyob ua ke kom ntau npaum li ntau tau, thaum uas neb ob leeg tseem sib hlub los yeej ntseeg tau tias lub sij hawm koj siv rau koj tsev neeg thiab koj cov phooj ywg yeej ntau tsis npaum li lub sij hawm koj siv thiab koj muab rau tus neeg koj hlub. Yog li ntawd, lub sij hawm no koj tseem nyob ib leeg tsis tau muaj tus hlub los khuam tes khuam taw, tsis txhob cia koj tus kheej nyob nrog txoj kev mob siab, tu siab, thiab kho siab. Coj koj tus kheej tawm los mus nrhiav txoj kev kaj siab thiab los txais tej kev txhawb dej siab los ntawm koj cov neeg ib puag ncig zoo dua. Koj yuav tau txais kev txhawb dag txhawb zog thiab txhawb dej siab los ntawm koj tsoom neeg no. Lawv yog cov hlub thiab txhawj koj. Yam thib peb, xyaum daws teeb meem ib leeg. Thaum tseem muaj koj tus hlub, neb tseem sib hlub, teeb meem tsis hais qhov nyuaj, qhov yooj yim, qhov loj, qhov me, qhov sib, qhov hnyav, npaum li cas los thawj tus neeg uas koj yuav tham koj qhov teeb meem qhia rau thiab nrog tham yuav tsum yog tus neeg koj hlub. Tab sis hnub no koj tus neeg hlub tsis nyob lawm, nws khiav koj mus lawm. Teeb meem ntau tsav ntau yam tseem niaj hnub nkag los rau koj tus kheej tsis tu ncua. Koj yuav tau los daws tej teeb meem no ib leeg. Tej zaum qhov yuav ua rau koj muaj lub siab khov kho yog los ntawm txoj kev kawm paub thiab daws teeb meem ib leeg. Koj tsim nyog yuav los xyaum xav ib leeg ua ib leeg, vim koj yog tus yuav coj koj lub neej mus lawm yav tom ntej. Yam thib plaub, lom zem mus raws lub ntuj tshiab thiab phooj ywg tshiab. Txog lub sij hawm uas koj nyob tau ywj pheej, qhia rau koj tias nqa koj lub hnab nyiaj es tawm mus ncig rau tej chaw ua si tshiab tshiab uas koj tseem tsis tau mus dua li. Tsis hais ncig hauv koj lub teb chaws los yog mus ncig txawv teb chaws, tsis muaj tus los tav los khuam koj. Ntseeg tau tias dhau ntawm qhov koj yuav tau mus pom thaj chaw tshiab, koj tseem yuav tau ntsib cov neeg tshiab, yuav tau sib pauv kev kawm txog txoj kev ua neej nyob raws lub sij hawm thaum koj mus ncig ntawd. Kev uas koj tau mus nrog ib pab neeg muaj kev kaj siab nyob ua ke, Lub zog kev kaj siab ntawm pab neeg ntawd yuav ua rau koj cia li muaj kev kaj siab nrog lawv. Yog koj tsis ntseeg, sim mas. Yam thib tsib, kev kaj siab 100 feem pua, tsis tas yuav tos lwm tus. Nws yog txoj kab txoj ke uas ob tug tib neeg twg sib hlub lawm, nkawd yuav tau muaj kev kaj siab zoo siab los yog kev txom nyem siab ntsws mus ua ke. Txawm tias hnub no txoj kev hlub tau tag mus lawm, los txhob cia txoj kev kaj siab tag mus nrog. Koj yuav tau nrhiav kom tau txoj kev kaj siab ntawm koj tus kheej thiab ua koj lub neej kom kaj siab. Yam thib rau, npaj siab rau txoj kev hlub tom ntej kom zoo dua qub. Kom koj paub tias ib tug tib neeg twg uas raug lwm tus tso lawm, yog nws qhib nws lub siab pib dua txoj kev hlub tshiab, txoj kev hlub tshiab yeej zoo dua txoj qub xwb li. Ib qho uas ua rau koj txoj kev hlub tshiab no zoo dua qhov qub tuaj yog vim koj loj hlob tuaj ntxiv lawm, ua rau koj paub saib qhov yog thiab qhov tsis yog, paub tswj txoj kev hlub, thiab paub xaiv neeg hlub lawm. Kawm paub yam koj ua yuam kev ntawm koj tus kheej lub sij hawm koj so siab, yuav pab tau koj muaj txoj kev hlub tom ntej zoo xwb xwb. Zaj lus no los xaus li no xwb. Yog tias kuv Loj Cab Lees tseem piav qhov twg tsis tau zoo raws li nej tsoom mloog lub siab nyiam no los thov nej sau ntawv tuaj qhia rau kuv. Kuv yuav maj mam hloov kho kom zoo mus lawm yav tom ntej. Kawg no thov kom peb tsoom mloog txhua tus tsuas muaj kev noj qab nyob zoo. Peb mam rov sib ntsib dua rau zaj lus tshiab tom ntej no. Sawv daws nyob zoo.